¿Estás insinuando que aborte? Pues sí. Se me hizo tarde y no pude alcanzarte, mi amor. ¿Todo bien? ¿Qué te dijo el médico? Que estoy embarazada. ¿En serio? ¿Estamos embarazados? Vamos a tener un hijo, mi amor. A ver, Bernardo. Un hijo ahorita afecta mis planes. Sí, habíamos dicho que nos íbamos a esperar, pero ya llegó. Ni modo que se lo regresemos a la cigüeña. Y a ver, ¿y qué hay con mi carrera? ¿Todos mis planes? Me estoy esforzando mucho para ser directora comercial y no te pones a pensar en mí. ¿Qué quieres hacer? ¿Abortarlo? Solo alégrate de que vamos a ser papás y disfruta tu maternidad. No, pues yo no voy a disfrutar de una maternidad que no esperaba y que no estaba en mis planes. Estamos juntos en esto, ¿sí? Y vamos a estar bien, te lo prometo. No quiero que te preocupes por nada, ¿sí? Te va a hacer daño y también le puede hacer daño al bebé. Ay. Sabía. Ay, desde que te vi la carita y esos ojitos. Y es que los años me han enseñado a detectar a una mujer cuando está embarazada. Mamá. Ay, deja ponerme feliz. Una vida siempre es para celebrarse. Pero yo no estoy feliz, abuela. No estoy preparada para ser mamá. Ninguna lo estamos, pero vas aprendiendo con el tiempo. Porque cuando ya está en tus brazos, te sale ese instinto maternal que todas las mujeres tenemos. Es natural que tengas temor. Todas lo tuvimos la primera vez que supimos que íbamos a tener un hijo. Vas a ver que cuando veas la carita de tu bebé por primera vez, en ese momento esos temores desaparecen. Ese pedacito de tu carne lo llenará todo. Lo dices tan fácil. Discúlpeme por haber faltado ayer, señor. Pero mire, aquí le tengo el balance de este mes. Sí, me dijeron que se reportó enferma porque está embarazada. Sí, señor. Estoy embarazada y tuve algunos malestares. Me imagino que está consciente de los inconvenientes que este embarazo puede traerle en el trabajo y en su carrera. Señor, yo voy a seguir trabajando como siempre, siendo eficiente. Lo de ayer de verdad no se va a repetir. Es más, voy muy adelantada en la propuesta que le tenemos que entregar. Sí, pero después de algunos meses de embarazo, usted ya no va a poder viajar y necesitamos visitar la planta de Alemania. Pero sí lo puedo hacer. Cuando dé a luz, va a tener que estar de incapacidad para su recuperación. Y si la necesito para algo por ser la directora comercial, no va a poder estar. Un hijo merece atención y cuidado. ¿Va a poder con el puesto y con un hijo? Claro que sí. Yo puedo hacerlo. Yo me organizaré oportunamente cuando tenga que organizar un viaje. Usted no se preocupe, yo sigo muy comprometida con mi trabajo. Ya lo veremos. Por lo pronto, siga trabajando sus propuestas. Sí, señor. Con permiso. Señor, ¿me permite pasar? Sí, claro, pásale, Julio. Gracias. Siéntate. Le venía a entregar esto. Siéntate. Sí, gracias. Ah, sí, ya lo había visto por mail. Este análisis de mercado de la industria automotriz está muy completo. Gracias. Señor, perdone el atrevimiento, pero es que le quería comentar algo. Me enteré que mi compañera Camila está embarazada. Sí, ya lo sabía. Si me permite decirlo, y obviamente es sin afán de ofender, pero es que creo que Camila no está competente para ser directora comercial de la división europea. ¿Y por qué cree que no? Ella siempre ha demostrado ser muy capaz en todas las labores que se le encomiendan. Mejor diga que tiene una fuerte rival. Primero, no creo que su propuesta sea mejor que la mía. Y bueno, y segundo, creo que una mujer embarazada o con hijos, pues no es tan eficiente como alguien sin compromisos. Yo puedo viajar, ir a donde ustedes me digan, pero ella siempre va a tener la preocupación de su hijo a cuestas.
Perdón, pero es mi humilde opinión. Mira, hija, no me pude contener y le compré un balón a mi nieto. Porque le va a gustar el fútbol, ¿eh? Eso seguro. A ver, papá, todavía es una semilla. No sabemos si es niño o niña. Es la emoción la que no se puede evitar de saber que hay una vida dentro de ese vientre, que aunque no se note, pero ahí está. Oigan, les pido por favor que ya no la agobien. No la ha pasado bien con las náuseas y los mareos. Pero ya la ginecóloga te dio algo para eso, ¿verdad, amor? Sí, mamá. Oye, yo tengo ropita muy buena que te puede servir. Claro, si no se ofenden. Es que los bebés crecen tan rápido que verdaderamente te dejan todo nuevo. Con permiso. ¿Te sientes mal? No, mamá, no me siento mal. De repente me da repele que me hablen tanto de bebés. Es que es una sorpresa lo de tu embarazo, yo no puedo creerlo. Yo tampoco puedo creer que Joan y tú hayan terminado su relación. Pues es lo mejor. Él quería hijos y yo no. Y si no vamos caminando para el mismo lado, pues es mejor dejar las cosas ahí. Volviendo a lo de tu embarazo, yo no te veo muy feliz que digamos. En parte son los mareos, las náuseas, lo que me trae en jaque. Pero te confieso que me siento terrible. No me siento emocionada por el bebé. Y a mi manera de ver, ese bebé es un estorbo. Bianca. Es que es la verdad. Mira, ya desde ahorita te causa molestias. No vas a trabajar porque te sientes mal. Además, tienes una carrera en ascenso que cuidar, amiga. Sí. Tienes razón. Todo iba bien hasta que salí embarazada. Eso sin contar lo que te dijo tu jefe. Ya no me digas que de verdad me siento bien agobiada. Va a sonar muy feo esto, pero yo en tu lugar no lo tendría. Piénsalo, no es momento de tener un hijo. Ya tendrás todos los que quieras. Más adelante todavía estás joven. ¿Estás insinuando que aborte? Pues sí, y ahorita que estás a tiempo de hacerlo. Después ya no vas a poder. Estás loca. Bueno, pues tú decides si quieres al bebé o vas por el puesto. ¿Qué quieres? Ven, mi amor. Acuéstate para que se te pasen un poco los mareos y las náuseas. No puedo con esto. No puedo. Ya verás que esto pasará pronto. No entiendes. No quiero a este bebé. ¿Tú qué sabes cuándo va a pasar todo esto? Me siento fatal. Tú no eres el que lo está padeciendo. Trato de entenderte. Este bebé es un estorbo en mi vida y en mis planes. Todo lo que he trabajado y por lo que he luchado todos los días se va a ir a la basura. Nuestro hijo no te va a impedir realizarte, mi amor. Claro que sí. Mi ascenso corre peligro y yo no lo voy a perder. Por eso he decidido que voy a abortarlo. ¿Qué dices? ¿Reniegas de nuestro hijo? Sí, reniego de él porque solo ha llegado para complicarme la vida. Para ti es bien fácil decir las cosas, pero tú no estás en mi lugar. Estás siendo muy egoísta, Camila. Solo piensas en ti, en tu carrera. Pero no piensas en esa vida que llevas dentro de ti, en nuestro hijo. Tú no me vas a entender nunca. Abrirme paso en un medio dominado por hombres ha sido una lucha diaria, donde tengo que trabajar mucho para hacerme de un lugar. Y un lugar que no voy a perder. ¿Y sabes qué? Será mejor que te duermas en la otra recámara porque no te quiero cerca de mí. Buenas noches. Pero la realidad es que creemos que una mujer embarazada no nos sirve para este puesto. ¿Ustedes no me están dando el puesto por ser mujer y estar embarazada? Ay, tenía que ir Bernardo de chismoso y acusarme con ustedes. De una vez les digo que yo no estoy para sermones. Me siento mal. Hija,
Es muy grave lo que nos contó Bernardo, por eso venimos a verte. ¿Cómo que quieres abortar ese bebé? Pues no lo quiero. Y ninguna de las dos me va a entender. Bueno, pero ¿de dónde salió esta idea tan descabellada? Todo iba perfecto. Esta es mi decisión, porque pienso que ahorita es mi momento de ascender profesionalmente. Mi vida, te vas a arrepentir toda tu vida. No, mamá, soy joven, puedo tener más hijos. Bueno, y eso sí los tengo, porque me siento tan mal que creo que nunca voy a volver a embarazarme. No, no digas eso, mi amor. Disfruta tu embarazo. Es una etapa maravillosa de la mujer. Sentir a tu hijo dentro de ti, tener esta conexión con él. En parte, mira, tus malestares son porque estás reprimiendo ese bebé que tienes en las entrañas. Miren, no, ya. ¿Saben qué? Otro día hablamos. Ahorita no puedo, me siento mal y me voy a ir a acostar. Adiós. Ahorita te preparo un té que te va a hacer sentir mejor. Tranquila, hija, tenemos que convencer a mi nieta que lo que quiere hacer es una locura. Madre mía. Mi Virgencita de Guadalupe, por favor, dale paz a mi hija. Tú eres madre y sabes del dolor de los hijos. Nos duele mucho perder a uno. Por favor, que Camila comprenda que está atentando contra la vida de su propio hijo. Que entienda que ese ser que lleva en el vientre de ninguna manera es un obstáculo en su vida ni en su carrera. Que ella puede alcanzar las metas que quiera, aún con un hijo a su lado. Por favor, madre mía, que ella puede escuchar el sonido de la vida. Me quedé dormida. Me dolía mucho la cabeza. ¿Cómo te fue? Bien, acabo de llegar. ¿Me trajiste una rosa? Gracias, mi amor. Está bien bonita. La voy a poner en agua para ponérsela a la Virgen de Guadalupe en la sala. ¿Te parece? Sí. Sí, mi amor. Oye, ¿todavía está mi mamá y mi abue? Sí, prepararon la comida. Ven, vamos a comer. No quiero que me vuelvan a dar náuseas. Ándale, a ver, mira. Ven. Ven, anímate. Vamos. Bueno, pero se la voy a poner yo. Discúlpame, Virgencita, discúlpame. No pude detenerla. No pude hacer nada más. Mamá. Mi amor. No pude hacerlo. No cuando escuché el sonido de la vida. Cuando lo escuché así, fuerte, claro y vigoroso. ¿Qué dices? Cuando escuché su corazón latir. No pude, mamá. Voy a revisarla para ver la dimensión del producto y ubicarlo bien. Ahí está. Pensé que era una semilla. No, claro que no. Usted ya tiene 10 semanas de embarazo. Ha pasado de ser un embrión a ser un feto. Es un ser humano a simple vista. Crece muy rápido. Así es el milagro de la vida.
Para este momento ya se formaron todos sus órganos y está funcionando su corazón. ¿Quiere escucharlo? Sí, mi amor. Ese es el milagro de la vida. He sido una tonta mamá en renegar de esta criatura. Es un angelito que vive y crece dentro de mí. Me siento terrible. Ya no te mortifiques, mi vida. Ya recapacitaste. Vámonos de aquí, ¿sí? Sí, vámonos porque quiero llegar a ver a Bernardo y decirle que sí lo vamos a tener y que lo amo. Sí, mi amor, mi amor. Analizamos cada una de las propuestas. Las dos fueron muy interesantes. Pero creemos que quien mejor puede funcionarnos para el puesto eres tú, Julio. Disculpe, señor Méndez, pero considero que mi propuesta es mejor que la de Julio. Me tomé la libertad de verla y tiene varias inconsistencias. Sí se le tienen que hacer unos ajustes. Pero la realidad es que creemos que una mujer embarazada no nos sirve para este puesto. ¿Ustedes no me están dando el puesto por ser mujer y estar embarazada? Tiene que entender. No, señor. Usted es el que tiene que entender. Está haciendo discriminación y eso es un delito. Y lo voy a demandar. Puede quedarse con el puesto. Es todo tuyo. Con permiso. La verdad me asombró que una empresa transnacional tan importante como esta me haya llamado porque no conocen mi trabajo. Claro que sí lo conocemos. Hemos seguido de cerca su carrera y las cosas que hizo en la empresa donde trabajaba. Y por eso ahora queremos que colabore en esta automotriz. Queremos que sea nuestra directora comercial en toda Latinoamérica. No me lo esperaba, pero como puede usted ver, estoy por tener un hijo y soy casada. Por si piensa que no puedo funcionar para el puesto. Al contrario, la familia es muy importante para nosotros. Sabemos que tendrá por quién luchar y por quién salir adelante. Además, hay guardería en esta empresa y como madre tendrá todas las facilidades. ¿Qué dice? No, pues en ese caso acepto. Claro que sí. Te voy a enseñar cómo bañarlo. Uy, vas a ver. No es complicado. Vas a ver, mi chiquita. Bienvenida a tu casa, mijita. Gracias, abuela. Qué felicidad que estén todos aquí. Pero claro, ¿cómo no íbamos a estar para ¿Qué les dije? Yo siempre supe que iba a ser niño. Nunca te equivocas, ¿eh? A ver, a ver, a ver. No, además, mi hijo trajo su torta bajo el brazo. ¿Ah, sí? ¿Cómo? Sí, es que ganamos el caso contra la automotriz del señor Méndez. Y van a pagar una fuerte indemnización a Camila. ¿De verdad? Sí. Ay, qué sorpresa, qué buena noticia. Ay, mamita, tenías razón. Desde el primer momento que vi a los ojos a mi bebé, llenó todo mi mundo. Es lo más maravilloso que puedo tener. Y él me mostró el sonido de la vida.
Yeah, yeah, yeah. We gon' pipe up and turn up. We gon' light up and burn up. Burn up. Pipe up and turn up. Get on the floor, get on the floor. Light up and burn up. Ask for some more, ask for some more. We got the fire, we got the heat, we got the heat. Just feel the rhythm, move your feet, move your feet. We gon' pipe up and turn up. Ain't nobody stopping this collision. Ay, turn up, we gon' party all night, all night. Turn up, we gon' do it real hype, real hype. Hands up in the air, feel the bass drop, drop. It's Friday night, we're ready to go. Feeling the beat, gotta let it show. Oh yeah, the DJ's spinning our favorite tunes. We're all together, dancing under the moon. We gon' pipe up and turn up. Pipe up. We gon' light up and burn up. Burn up. Feel the heat, feel the fire, ignition, ignition. Ain't nobody stopping this collision. Turn up, we gon' party all night. Turn up, we gon' do it real hype, real hype. Hands up in the air, feel the bass drop, drop. We ain't gonna stop, it's about to go pop. Ain't nobody stopping this collision. Ay, turn up, we gon' party all night, all night. Turn up, we gon' do it real hype, real hype. Hands up in the air, feel the bass drop, drop. It's Friday night, we're ready to go. Feeling the beat, gotta let it show. Oh yeah, the DJ's spinning our favorite tunes. We're all together, dancing under the moon. Yeah, the music's pumping, the lights are strobing. Stop for a second, let the beat fade low and stop it. Close your eyes, feel the energy around. This moment, this feeling, it's what we found. Now let's explore.